Rome chalai muna, anga chan u. Siam tu. Ka siam ba ding ding u. Hung tong ai lungset teng. Hol sung ai lunglut ka leo sung pa mun te. Aye bi mi bon sa ka te. N. Samuel Changsan, Executive Member, NCC Council, Vuilenna. Tina tuni hi pu manchah tu hin tin sa le thanga. Haosa upa, tin officer ho ahin, chum chum ho kona, mo jong sin hon sa. Reverend Doctor Singh. O, pan thei dinga. Nei koi ta jal u ka kipah u na min theng loupi tah kahin thangvah uvin ahi. Hiche program apatna a kona ajona chan geiya nangin nei umpi uvin lang, lamkai ding ho ahin, phat hin mang ding ho ahin, nei dinpi uvin lang. Chubana insung mite puldou a um jing ho jong, thahatna pen lang, lunggolna pen lang, ajona chan geiya dinpi dingin ka taopi uvin. Hiche lai una Messiah dinga nasat ahi, ati. Samu hi Kukite dinga ahi, inam pumpi diuva hi Messiah jat khat. Messiah kiti chu anampi dinga ahinkho alah, ajat anam ngailu, ajat anam le a don, ajat anam mite ngailu Messiah ahi. Tabang chun, Kuki Church, Assembly pumpi dinga 72 Chun amasapen in Kuki Christian Church Assembly Meeting Tungpun Reception Union Literature Secretary Pastor Thamlet Nengti. Hitichun Tungpun Masang. Doctor Satkai, KCC Manipur Synod, Good Friday engagement ni ahung thei poi. Singh Rongpi, Joint Director, Health Services. I, on behalf of staff of Joint Director of Health Services, we express our deep sorrow on the sudden demise of late Shri Samuel Samson sir, Executive Member, Health and Family Welfare. Tah, Limsa Handsomewell, lungupna kina hung ho jouse, abonchauvin, kajana le kangailutna salam kahin peuve. Ngansena hi eipe sosouvin, amasan chuho hi hin bolchai masang tin, ajona pen a, ei kingansena pen, Assam Synod mina hin bolna kahin neo chu phatchai nom ding ahi. Chule lamkah chun a bereaved family adalha insung ani uve. Gimphai gamkai. KCN Synod Paobung Pangmul Christian Church. Abolnau ajeh um cheh intin, chujongle ajeh ho chu kisei khoh pon tin, bol lou thei louva jong ahin, ngai vetsah jong ahin, tunia hi alungdamsa, loupi thil tah chen lungdam, saipi khat na, tun ding pi chu ahin. Pu Limsa and Samuel, Pathen in damsung hinkho chomcha napeh sunga, nampi ding le gamsung mite dinga napanna khel a, houbung mite le Synod dinga nanatoh ho, nathilpha bol ho, kamin pouvin lunglai in aven jinge. Tunin naphatna, natohna ho lethuh ding ima kanei pouve. Hijong sahlutna in nalungdamsa chunga tupon kahin sah uve. Tusin in Pastor Paobung le Hangsing in, hiche Synod minin, tuna kei la ni ki. Atu kon do keng le, nai tu ma se, insung ni chibai la. Thangvah sanga tunin, may you rest in peace. Lungmong in, ma ang di ma, chol tu ngai ta, ta ta na ke. Iman chunga jong chun, cross kitunna ding mun ho a ama hin theisun in pan eina lahpi uvin. Tuni hin Kuki nampi taona Assam ten jong ama lung-opina ajona pen ahi tah jeh in, pon khat a kaga phu nom uvin, hiche chu keiho phat man achai hung tan tin, pon eiga phupi dingin, Kuki Nampi Taona Chairman Pu Reverend David T. Thoubung le Advisor Reverend L. Linthang, keiho thum in hin phu uving kating, in neite chibai in buk uving sila jo man tan ti. Bible Society Haflong Branch hi Kohran 63 a um a, Houbung 1863. Chu Kohran hai popo chun, vawisun hin, ei Pu Samuel Changsan thina hi kan sumpui, kan tumpui tak chet a ni ti hi kan sumang a ni. Tampi seinom akinei jin. Ahin tampi kisei hin ana phat u hi, ko tu di hi jin chun. Akisei nom ba hin. Akisei thei pon ipi hile. Houbung mite jouse thalheng a tunia hi, bu ma hi. Jesu kipa bu ei da nau chunga, ka bu bu nau, ka lungkhat nau, ka lhaset nau, ka thil nau, ka sa nau hi, um dinga kai din. Jesu houbung mite, ka ngailut nau, ka sa ka le, i vai la, ka in na sunga, i ko ko ka to la, i ko ko bin. Jongle, ara, adi, achate, insung mite. Ijakam hi, hi jongle, hi, hi, houbung mite, kan pao te ve, chule, i houbung na ti hi jongle, hi, hi, kan ko. Sei di tam tam, ini jong le, pastor na kino. Ipi jong le, tunai bu tao, sapa. Ipi a. Leader Conference BNC ho jong. Tuchan chu pha. Tuchan na. EMNC Student Council in vangbohna ahi. High School ho jong chun kun long chu, High School ho jong chun kun ding le kun pan. Tua hi Tingmong High School ho jong teacher te hin kun la kun ding hi. Ba me kun ba Kuki Inpi, pan pan in mal ding ta, President kun pan mang in tin. Pha hi kite the jengin, hinla, conductor changa, pa chu ka thongin, pha en te jin. Hi tunia hi, Kuki Inpi Assam, atanga, hung din hi. Tuni phat na, i lamkai pu, Lemsa pu Samu, lungdam sa hijongle, i kom lai mun a, Songtuidang, Assam a Kukite, Kuki chate dinga, i headquarter mun uva, vuilenna kin phat mang thei dinga, tun jin phat pha eipeh uva, Pa Pathen chu asan thangvahna le loupina chang hen. Assam gam a Kuki chate hi hon lhomcha ahiuvin, seikham, simkham lou ahipouvin. Hijongle, Tua hi, ama lamkaina jal a, hiche step khat a ihung kal be u hin, tua hi kilamdoh a le indigenous tribe hina chu kilamdoh hitan, hiti ho jouse abul le ama hin, ama hapanna jal a imu hi ti jong chu avel a, mipi het dinga, tua phundoh hin, tua hi tarik 15 March a chu MOS, Memorandum of Settlement ti chu Assam Government toh i sign hitan, tua i bol thung ho hin. Ti ho hi implement bol lou lai hin, hiti bol dinga jong hi, ama kingaicha mong mong jing ahi, hinla tua hi, gelphah lou hela, imang diu vang. Imat nom lou lou, ti chu, pana hi, koima chan te chu hipon, ti ka ti chu hi, mihem in tel thei lou thil soi tan, ipi jongle, Assam a Kuki chate hin, hiche thilsoh a kona het diu, ipi ham, tile Pathen in seipeh nom einei u ahi ti chu. Ave ha, kasei chu pa. Pathen in ami Israel te jong chu ahen, Pharaoh sung a sot tahpi kihen lou, kihen mo alou. Pathen in Mosi mangcha a, soh a kona lhatdoh nei in, Mosi chun Israel te chu ahin pui ahile, gamthip laiya chu ama chu ahin pui kei kit ahitan. Chua chu Mosi khel dinga chu Joshua ahin manchah kit a, Israel te chu Canaan gam, gamtep gam chu puilhung thotho in ti chu ahi. Eiho jong lingvai kisa lhah jeng ahin, Pathen in hiche iteppiu implement ti dam, hiche step khat hung din nauva kona hi, hiche Pathen in hiche a jong hi eipui peh jeng diu ahi ti jong chu, Pathen na kinem la hin, Pathen isoh louva, Pathen a itao hat uva, ahile lamkai phatah isem lou ding ti le ti chu tha diu ahi. Psalm lekhabu chun aseiyin, Psalm 121 a chun aseiyin ahi. Molsang dunga kona eipanpi hung dia kagaldoh ding ham? Van le leiset sempa Pakaiya kona eipanpi hung ding ahibouve. Nachingpan nave jing nai, nakiseh lhunsah pon ding ahi. Chuchu geldoh jing utin. Tun ilamkaipu leiset a um tahih jongle, at least aman eithumop piu, eithulhah piu chu hiam, kipumkhat un, kingailut touvin, neitona jong khat in, tukhom un lang hapan pan in pang un, kisoh to un tia chu, iga seipeh thau hin, ama a kona imu hin sei jui jing diu. Kuki nampi hi, dia idin nau hi, tupet a hi hahsatah in, ama hi jouse a kimang ahin, road map eisem piu ahin, ichen diu lampi, ama hi, ama advice a kiche jin, ahiloule, iheuvin, seithei nga, sei ding chun, imacha neilou hiuvin. Organization chu sum bei a kichat lou thei lou. Hinla, ama hin neitona ho jouse a, ama hi kingansea. Ama hin lungset in eingaitopi jeng un tia kiseipeh a, ama hin gangchel a, ahet het le eingaitopi jeng un tia chu eipanpiu hin, hitia chu, Kuki nam mite, ihat mo ding lai toh eichoi ahi ti jong chu igel diu hin, chu geldoh jing utin, tua ama um hih jongle, ibonchauva ilunggel uva ingaito ding chu. Kuki Inpi ti teng haosa kiloikhom hi, haosa organization hin haosa chun organization sem hin. Hichea hi haosa chu Kukite kiloikhom nauva haosa panlah a hiche Kuki Inpi kisem ahin, neitona jong haosa. Lha to to a i to jeng diu. Masanga sanga, masanga ina kipa down uva hijongle, tua hi lha to to a i to jeng diu. Chule individual a jong hin, sum tona lam hin lang ipi hijongle, ama i ngansena pu, ama i kingaina pu, um talou, um talou hin tua hi, hijeh chun tua hi. Athah tah a pan i la uva, individual a service holder hon jong, ahilouleh individual a hon jong, nei tona lha to to a i to diu angai ahi. Chuti louleh, i organization khu inpi hi, thu jeng thei, pha kap jeng, pha jeng thei ti din, hi, hijeh a chu, kiha bol utin, eiho, i kingailut to uva, i kisah to, i kidoh to lou uva, ana koi ham eidong diu ahi. Hiche i lamkai pu, tua i pu, Samu Sir in eihil u hin, atahsa tah a thodoh hin. Hiche ama nungjui, inu, ama lampi chu, ama eikom u lampi chu, jui ding diu angai jin ahi. I din thei diu ahi. In phat, akichi behseh in phat sao tahpi, ama thusim kisei le, eipanpina ho, eingailutna ho, adeh a Kuki Inpi Assam. Ama jeh a thu jouse kimu ahi, keiho kisei sei le, ti kona ito lou diu. Jong kangailutnau vetsahna in, keihon kabol thei tasun, tun, pon pupi, la leng tin se bang pu hen lang, pon in choi hen lang, kino a pon katin, kei jou jou teng le, Kuki Women Association Assam hon jong, kanung in tin, amahon jong, pon puna, amen te chu phat chaina hung tan te. Kuki Inpi Assam in haosa ho. Pon pu nung ngai le haosa ho. Kan puna, tua hi Kuki Women Association hon. Pon in pu hin. Haosa ho, tang haosa le man. Haosa le man. Pon ba le. Pon pu lou lai hung le la. Pon in le wan pa pon sei la. Tan pi lou ji. Tua pon sa haosa pu hi. Tua pon pu hi. Abana, tua pon pu, NBK haosa pu, Pu L J Singson hi. 2011, June, July lha in KCC houin chulai a hi army hon eina del lha in. Kanagu hi thum ana dongin, katinggu na kipel in. Ni thum le jan thum gamla in komin, koiman jong eibel talou, koiman jong eidon talou. Hiche lai nikho a hin Pu Samuel hi le Pu Ngamsei Hengnang, amani in jan 12 ahin eihung podoh in Guwahati in eijen dam uvin. Hiche jou a kona chun athu hung kipat dan hi. Eini kihoupi in hotel in. Thangboi, nang nahi le thal. Ajeh nam ti lai lah seinom ben un chu. Thingloi chun aulo kihi in. Second thought um pon, khatvei kigel chu kitong a kiche ahi. Hile hiche lai dinmun a chu hiche jeng a nache le nam, inam sung uva jong nam golhang tamtah thina manna in to ve ding. Tile nampi a dinga jong meithal na choi uva le tohdoh umlou ding ahi. Hiche jeh chun mainstream lampi hol ute. Hijeh chun government a hi table a hi tou uva inam thu, inam chungchang thu kisei uva ahile lolhinna um ding ahi ti chu. Hiche ceasefire process hi hung patpi uva Pu Samuel. Kum 52 chan bep leiset a ana len vang, kum 52 chan a atohdoh hi, kum 80 sum 90 min jong atohdoh lou khat. Eitohdoh peh u jeh uvin, hitobang lamkai pha eipeh uva, amasapen in Pathen kathangvah in ahi. Hiche hi jeh chun, hiche a mainstream a nakium jeh in, tuni phat a, mainstream process kahung che uvin, themkhat kahin seisao jeh. Mainstream process kahung che uvin, kahung che chai phat uva chun, October 11, 2011 kum a chu unilateral ceasefire ti hi declare kahin nei uve. Hiche jouvin sopi Karbi Anglong a um, tohkhompi KRA, UKDA, amaho jong hi November lha in ahung kit uvin. Hiche ceasefire ni kilah jeh a government toh talks kinei jeh a tuni phat a Kuki chate Assam a history hi Kuki chate hi min, ahilou refugee, ahilou le foreigner tia tax nasatah in nei u hi. Tuni phat Assam a Kuki chate lungmong lhamong a ichen thei nau. Abul in phu a pinpoint. Ijeh chu right time, right place, right track a ina pui sa Pu Samuel ti Pathen mina a phundoh nom e. Hiti hijeh chun, hichea kona hung che be hitin, hiche 14 years struggling kana bol sung uva jong chun, hitin seilang hahsa tah hilou ding jeh chun, hichea kaga min phundoh nom kit hi a le. 14 years, hiche mainstream kihung jou a kona 14 years, namna hung kitohna in, kisonpi umtah Pu Doctor Lamlal Doungel ahin, ama professional pu ahin, tenga hile, ama spokesperson in napangin, tenga doh le tung che le va le, ima jouse a kana manchah jing u. Ka u Lamhao Doungel, commandant pa ahin, tenga hile, pu le la la tona kana nei jing. Ka pa Thanglun hin tun pumpi apoin, tenga le Pu Luthang hin, amaho advice hi, Pu Samu hin, hoitah in nam sunga lunggel thei ho, ana houto in, na kihouto sah in, naote thilbol u konung le ga hung um ding ahi ti pa chu. Komuna lampi khat ana nei, amaho hung kihouto uva, Assam sunga hi. Hiche masanga chu Convoy mainstream a nalut dingin kichetna tamtah jong um ding hin, amavang kitahna hinkho nanei a ahi ahile, hiche napal gal kai jou a le ajon le Kuki chate a dinga thil khat ilamdoh thei diu ahi ti chu nasei in. Hiche pet na chun mi tamtah in nahet them lou mainstream ni kilah a chun Pu Hengsamel Sopai ti jong hi kum chun kum li lang Pu Hengsamel Sopai a kanom e. Hinla kei vang ti, hiche chu tuni phat a Hengsamel Sopai hi ding jong kasum asel poi a, kathanom kakipah e, ijeh inem tia Kuki nampi right track a Assam a Kuki chate in napui kha jeh uva. Hiche KWDC a lolhing jeh u jong kati nom in ahi. Hiche na bana kaga sei be nom kit chu ahile. Tua jong hi ve leu hen. Eiho, hichea hung pang ho jouse min jong kaga put in. Tenga le Charter of Demand na, ana jihna la, ana lamkai a, eiho dinga sumil thei lou. Tunia Pu Sonmang Changsan jong kaga min phah lou kit in. Ahung thei pon. Hiti hin nam sunga dinga future hi visionary lentah ana nei a, eina pui nau hi. Tuni phat in asei, asei, aseidoh nom tamtah kanei be nalai. Ijeh inem itile tuchung jenga jong eiho hin, martyr kiti ho jong hi. Buffer zone a, melmate meichang hung le anga aga se kha. Ite Devan Pui, President pa chu, pa thu, pu ni. Abanin, behalf of ISF, on behalf of nine indigenous community, student communities of our district, हम लोग बहुत दुख लगा है, इसलिए हम लोग सब nine student organization आके यहाँ पर ऐसे condolence last के लिए हम लोग का समय उठा के लिए हम लोग जो कर सकते हैं करने के लिए आया है। बहुत दुख की बात है। हम लोग का चांसन हम लोग को छोड़कर चला गया। हम लोग का दुख सुख में सबको मिलके, सबको प्रेम करने वाला हम लोग का साथ में आज नहीं है। ईश्वर ने जो बुलाया, उनका ईश्वर का बात लेके चला गया, ईश्वर का बात सुन के चला गया। हम लोग कुछ नहीं कर सकता है। आज हमारा सिर्फ कुकी भाई के लिए नुकसान नहीं है, सारा ये जिला के लिए, यहाँ में जितना हम लोग का ये डिमा हासाओ डिस्ट्रिक्ट का जनता के लिए लॉस है। एजुकेटेड पर्सन, हम लोग को सबको प्रेम करने वाला आदमी हम लोग को छोड़ के चला गया, फिर भी हम लोग कुछ नहीं कर सकता है। उनका परिवार, उनका बाल बच्चा, उनका परिवार छोटा से कंडोलेंस का हिसाब से हम कुछ देने का। Thank you. President Delhi Council. Thina um talou ding, lunghemna le kana, thupina jong um talou ding ahi. Ajeh chu thil masa chengse idol mang ahitai, ti. Thusim lou ni pan bonchau, amen, nei u tin, ti talouvin. Tuin, program a iga lut ta. Amasapen in, Aite te, newly married family ho, koi tabang sei nom jongle, tin le tuni hin. Tunia kikop khom u hi. Kinchat u hila, kikop khom u hi ve. Asopipa Samu, Samuel Changsan. 52 years mai mai a bei jeng ding chu. Koima chan nang kinchat lou hi. Ei ti dan a chu, a chu mun chu jeng ham ti hi. Answer chu la, hethei ding pon Pathen. Kei a gon chu hi jeng mai in tin. Judith tan, kong chung ka jang un, ka tao, ngaidam jong ka tho lou. Ani jong. Ajeh chu, Samu chun, na sei ji. Judith koma. Judith koma, ei vui diu ahi ti. Ei vang chu. Chulanga hi la. Chulanga ho hi la. Mu nom tun tun, nom nom chu kihen, ngailu tun tun hen. Chu chu vang chu kihen. Ei vang chu. Ipi, iti lom lom a na natoh ham chu. Ana kihe phalou ta. Tunia kan, ka jao le bou chu. Pride, thangatpi. Ana sa mong mong. Sopi khat kana nei dan ahi. Pathen in vang pui, Pathen in vang se. Na ma pa hi. Pathen in, olo lim khe thiam lang tin. Ahivang a chu, chuchu, tulai, tua mi ho thuseina ho chu, ga ngai le. Thil tamtah kahe doh, hijeh a, hung ti uva, Deputy Speaker Assam a hung doh chu, nahet lou mai thei u chu, na a ka phone lou chu, Assam ipi ham, hello, chu hi na. Amaho lah a chu Christian group ma chu Samu chu convener na hi ham. Ipi ti hoilang Bible Society na jong hitam, hoilang la ipi ti bol ham. Ta mo um jeng in. Chi lo cha mo ni ho chu. and Samuel Changsan, State Convener of the North Eastern Christian Forum, Assam. Ti la lo, ti lo. Hoi lai lai, ti bol ta lo. Ka ngai, ka it mong diu hi. Kei lo ti ti. Keiho ka it dan chu chom bele. Na, keiho ka it dan chu le. I sopi pa, neo a kona kidai a, kichem lele a, kitot lele a. Angol, angol ngol a kium ji. Tak langa serious a, na serious a, thil bol ho chu na sa. Na ya, ka cousin ho, hi ho lo le introducing kati ni ma, chu ka pute ho, chu phat mong, keiho, insung mite phat jo a chu. Ama chu, Thangte ho, Pakai Thangte ho toh, ipi pi cricket toh, ngol ngol a kichem ji ahi. Manipur lam gel ahi ve na, Manipur pa pa, Manipur lam gel, Manipur jeng kin tu a kong, lam, introducing kati. Apa na, ni le, Manglen hi, hin tin, Paotinmang Doungel, ma hi, DGP pa, bodybuilder. Tunai cha ahung Guwahati a, Ka Mister Assam, na 60 plus a. Ma he, Pathen la, na, he, ka, ma, mo, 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 mo. Adang tu, an, aso, ku, ba, ama, mo, ya, le, le, ku Christopher, ma, IPS ma, ma, DGP, kai, na, kai. DGP jong chu hiti hin hin la, gamsung boi ding chu iti ham boi cheng chu nge. Na hethem gam he lun. Adang chu hile ban ban a chu hung ding che le sun. Ka pu teu, ban a hin, na ho noiya Pakai su, Noble, Reserve Bank a, in ta chu le, income tax a, commissioner hi, ko dia, um dia, dia. Kong ni ta, James, James Singson tia jong na het diu ba. Na ja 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 diu hin te. Ma ne, pa, ma ne. Ka tanu dei kin jong hung doh, hung doh thei tu le le hung ra, hung ra ding kit. Dei kit. Ale, dang chilanga ho hung hi, ka ti, ka ti. Ka loinu chu hung thei lou hi ma, ka loinu, Pu Nu Maremi ahi, ka loipa ma, Pu Mama, Zodintluanga Ralte, ex-minister, ma chu, Mani jong hi, so, nu mama, so, nu, sa, sa, te, sa, mang te un, chu jong Judy, Samuel nu Judy, un ka te ho, ho, nu na te ho, ko, ko, loi pa te ho, ko, group ta, group ni na, mi, 500, eight of them. Mi get, na, mi sagi. Please, please, stand up. Oh, Judy nu hin, Judy, Judy nu, nu, naopa loi nu hin, Mama chu, minister, ex-minister tu la thu sei, ten Mizoram ho pa tu, ma, ma, tha thei ni, na. Adang chu le cousin ho chu um sam sam ni ba, te, Tu chao, chu hung ding oi la, kan ba keo, ngam pu te le, ba nu, ba nu, ba nu, ba nu. Chu, chu chao, ba nu, chu sei, chu. Ipi lo, China ke ba ma na, ke ba ma, ba nu, na, ke sei, ke sei, jong ke. Ke ho ke chai lo ni, ke ba jong ke na. Pathen, ma so se, Pathen in eipui jing, Arabia sopi pau Samu pui jing a, tabang a hi, lolhinna. Ka ja thei un, ka kithangat diuvin, Toupa na, ka boncha, ka boncha, Pathen in eipui pui un tin, ti chu, ka kipah vang e, chu ka phat man chu i pon tin. Samu loipa khat, Sanju jong chu min cha ma, adang dang, is, ama loi ho, he, ka dong lama, ka ma hi, ka dong, no? Hiche loinu toh, hei, hei. Adang dang ho, koi, koi, hung sang, sang na loi ho, chu dan a che tauvin, a chu ni ni jong na, che ta chu hei. Mi jouse jong chu kingai ji mo hei. Kipa um sa. Samu, a um tapoi ti ka sa, ka sok mama jeng in ka king cha kei hi. Sani le pui pui thik tho tho ni ti je ni ama chang le ong pa thu ka sei. Jao ta lamkai ho, na hi un ho un lamkai. Dei le, lamkai dang dang ho jouse jong hi. Ahisim insung, Samu nu, kanu ding, upa, chapa, kahi. Tunia hi ka u, mi upa chu, thusei ding dong ahi. Thu le la boi jin, ahung thei tapon. Sama te family nen hian kan in close dan hi. Kan in close viau a. Judy, Sama nupui Judy hi ka cousin, ka nu leh Judy nu te unau an ni a. Chuan heti lama Armstrong a te lama. Atoh bol suman lou, tampi um ho hi, ela hile, phamo akisa lheh jing in ahi. Ahivangin la tunia hi, eiho mite thuneina ahi talou hi chu. Eina mulim san u chu, nunghei kit talou dinga ama hin, eina mulim san u chu ahi ding tan. Pathen thu chu vet le, Philpa chun, i tahsa pheu hi leivui ahin, leiset a kile kit ding ahi. Hinna hu eipeuva hi, eipeuva Pathen henga kile kit ding ahi, tin jong eiseipeh u ahi. Chubang chun tuni hin ama i itnau thu ahilouleh i ngailutnau thu tampi ijauvin isei uvin. Ahivangin la hinkho chu eiho a ahilou jeh in Pa Pathen henga kile kit ahitai ti jong ihe uvin ahi. Abonchauva. Tuni kina hi, ngailutna jal a, lha ana tong, thingset dinga kon ahin, gamsung mi ahin, Hamcho ahin, dinga thinte, dinga KCC Assembly ahin, an tong thingset dinga kigo min, tun an nilou a che dok ding hi, te program kichai teng le, an ne che tu hi chalai na hi, ti chu, pe chalama kuna information kigo hi. Tua, tuhin Pathen thu ngai tau tin, Pathen thu a tilkhouna le lhamonna thu, Pastor Martin Jairenmeng na, Executive Secretary KCC Samsil ani. Nang pi tele, pa min ti. Lam thim bol na, ha ta pang jing hin, Christian u het mai ti, het mu mai ti, Missionary, GMS, Gospel Mission Society, kiti na hin, Christian Church, Samsil hin, missionary sponsor bol na pangin, recently, ningkum le le a jong chu mission field a ngaichat tah tah, mi thei thei removal, donate bol in ama sponsor na kon kit bol in, hichun, um ho se hilou, even ho lou ho jeng in jong khat jong pi ho jong he. Tang lou a he pa na hi, tun BMS mi hin jong, mun pu ga kini, mun pu pa cha ki, chang chan chu, lungset te nung hen lang, pa lang sit thoi ga pu pi hin lang kipa min ti. Chuteng le, hiche lai a, Songpijang, hung jeng kano, Songpijang Trinity School hi, new building jong hi, ama panlahna, hung kisadoh pan hi, ningkum le le in jong, abul pan a jong hi, ningkum in jong dangka lakh khat le, he chen, hi chun Trinity staff hon jong, puina ga ni nom uvin, hung uvin lang. Pathen thu chomcha ga kitilkhou diu jeh in mipi lungset tah in. Mite ga bula station na. Ko chu ko tin, ko jin le, na tin ma, no jin. Uma, uma. Hospital a ka um jing lai, Thangbou te ho, i Robert te ho, i dong, sa uvin, thupi ding ei then sa uvin. Tia ka lungthim a hung kilang chu ipi ham iti le, I have fought a good fight. Bolseh tahtah chu kaseh jou tai, ti chu kalungthim a kilang. Hichun hiche thu ahin phat chomcha gal houlim leu hen ti kanom e. Pathen thu ngai ute. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Bolseh phatah kaseh jou tan, kitaitetna kachajin, tahsan kabol jou tai. Pathen thutheng phatthei boh piu hen lang. Hinkho hi mihem in iti aman em? Hinkho manlut kiti hi hinkho amangnu amangpa a kingam ahi. Ichan a amanlut ding, amanlut lou ding, eima a kingam ahi. Tuchunga, hiche lai a lungdamsa, i sopi pau, i pu pau lungdamsa. Kei tah in jong Guwahati kaden. Kalungthim in, kapona behseh jeng in. Adehset in, mithi adang dang, sopi le nao dang dang chu kipona poi ti poi. Pu V Changsan te ho, Pu L Lianthang te ho chu ei dinga chu Ipu ipa te lam ahitan. Eima khang a dinga sei dinga chu, kapohnat behseh chu ningkum in Pastor Chungpao Phaipijang hi namu liusan. Pasal kakisah vangin kamitlhi kang thei. Tuchungin Pu Vin eiga dalhah kit le, hiche teni eiga dalhah u hi, khonghang kakisa lheh jengin thu hah jong kasei. Ahinla amani hinkho hi kaga ven ahile, thil kibang hinkho khat hi kamudoh um. Hiti chu ipi ham? Ningkum Pu Pastor Chungpao lung chunga jong kaga seijin. Um thim lou, kinga man lou, lhai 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 jeng, kichol man lou, phat pamaisah hinkho chu ahi. Hia chu race hinkho hi, ilhai u ahi. Ijat katohdoh jou ding, ijat kamodoh jou ding tia hi ilhai nau ahi. Ama jong tuni hin kum chapang cha, aputen jong a-it uve, U Jemi jong hin seijin, ute insung miten jong it soh kei. Kum 100 mo hin sanga, kum 52 tunia eidampi uva, lhang pumpi, gamsung pumpi, NC seh hilouva, vannoi kol kimvel a Kuki chate jouse alunghempi thei sopi chapa ipu, ahilou itupa inei u hi, hinkho manlu ahi le tunia hi. Hichun phat chomcha hinkho aman sunga kum 50, kum 52 hinkho aman hi. Kisih pou te tunin, it pou te, mi lolhing ahi le tunia. Agalsat ajou e, alhaina in alolhing e. Hichun atohna tampi sei dingin aume. Atohna thutol, apanlahna thutol ahin kisei le, sei khel jong um intin hinla, sei ding chu tam val in, hiche lam chu tunin sei da leu. Hichun, amihina jong iseidoh uvin, kamdam heupu mihem ahi. Alunghan jong amukha jong vang kium nan, kei kamukha pu. Iti phat lai hijongle, min telephone a iga hou jongle, jan khat jan jingkah hijongle, alah lou ti umlou. Dam heuva mi hou jing jing khat ahi. Hichun, koi tobang ham tuna hiche kolse a kai ding ho chu. Mitheng Paul in, khangdong cha Timothy ana tilkouna ana sei ahi. Hichun, Mitheng Paul in, keiman hiche kolse chu kasei jou tai ati chu. Ipi ham, Mitheng Paul tha ding mat dingin adel uvin, seisena demsena athoh in, natna achunga kisa tah aume. Mitheng Paul in aseinom pon anatna hi, anatna hi athoh gim mama jengin, Pakai, neilah mang peh in hiche kanatna hi tile, nang kangailutna hi nang dinga lhingset ahi tia Pakai in ana donbut ahi. Ahinla hichea chun Mitheng Paul toh kitangkhom ahi je. Pakai lenggam kit a pon a chun alhai tei, alhai tei jeng dia chun, golse phatah kacheh jou tai, tahsan kamolso tai ati le. Tunin sopipa, upupa, chulai a lungdamsa um jong hi veleu hen. Lamkai tampi nahin sei in ahi, dammo pumpum a alhai, alhai, alhai jeng nahi. Tunia hitobanga ihomkhom nau hi a result ahitah ahi je. Hitobanga ingaina uva, hitobanga ipohna uva, isahlut nau hi. Dammo pumpum, ahiloule hahsatna pumpum, dinmun hahsa tampi muna kaina ho jat in je. Kasei jin, profession lah hin, tuni hin sah tampi jong aumin, police department ahi, income tax department ahi, medical department ahi, administrative ahi, tamtah aumin. Keima khohet chan a chun ga kisei le, profession a hah loi khat a kamu chu pastor hile politician hi. Itia jong min adem jing ahi. Seiphat chang khalou. Tunia hin, Pu Pau jong hi, hiche gamsung mite ana puihoina hi, seiphat sanga seisetna demsetna tamjo ding hi katahsan in ahi. Keima hi na tun tampi a hilou a ki encourage na jong um inte. Ahinla positive tah a aman phaina jal a, nam dingin jong thil lentah tongdoh in lamkai pu ana pang e ti chu lamkai hon ahin seidoh u. Hiche chu hi, tunia aman atup le, adoi le, akhaipi chu hiche kati, itahsan uvin ahi je. Hichun, hiche hi, lhagao lam hinkho jenga jong thuphatna. Ahilou ahile tuni nikho hin kangaito un. Jani chun, kei jong akhonpi le kahung pang in. Kisem toh, David toh, kit dinga. Tunia hi Pathen thutep ni tun a, Jesun hiche hinkho chomcha inei jot hi. Aman jong Pathen in apeh hinkho sung hi lentah le phatah in amangin Pathen angansena bangin atoh ding jong jal in tunin leiset a ding eina dalha ta. Hijongle tahsan chate vang kinepna a hinkho mang ding ahiuvin. Hiche chu Pathen thupeh banga